Приди, мы тебе чекаем, приди нам, як нового дня святло, вічам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы тебе чекаем, приди нам, як нового дня святло, вічам приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta i любов Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з вами усіми. И с Духом Твоим. Святую мшу спrawuję za duszy czystу cierpieczne, jakie najbardziej potrzebują Bożej miłosierności. Сьогодні під час Божого Слова почуємо, який лік найліпший для тих, хто в своєму житті не ведає, що робити своїм життям. Коли будемо поступати, так як поступила Марія в своїх тяжкостях і справах, то наші справи так само розвернуться. Перепросим за все наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую охмяку. Panie, Ty posłany ozdrowić skruszonych sercem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przyszedł poklikać grzeszników, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty siedzisz praworуча i cakap zastupаться za nas, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłujется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Amen. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебя, вли в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши прозорельское звествование учеловления Христа, Твоего Сына, размуку Его и крыш были до век, приветствие до хвалы у воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живее и владаричу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Amen. Читання книги пророка Михея. Так каже Пан: а ти, Бетлеєм Ефрата, найменший сярод племен Юды, з тебе вийде для мене той, хто буде владаром Ізраїля, і походження його з віку, а вічно днем. Тому, Пане, прокинь їх до часу, покуль не народить тая, яка повинна народити. Тоді решта братов Ягоних вернется до сынов Израиля, и устане, и будет пасвить их мощью Пана, и величи имени Пана Бога своего, и яны будут жить беспечно, потопить он будет увеличенный, аж до межу земли, и будет он спокойным. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Боже, обнови нас и дай нам избавление. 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 Пастырь Израиля, послухай, які сядеш на херувимах, з'явися, обуди свою могутність і прийди нам на порятунок. Боже, обнови нас і дай нам спасіння. Вернися, Боже,
ласавы пабач, і наведай гэты вінаграднік. Захавай тое, што пасадзіла твая правіца, парастак, які ты ўмацаваў для сябе. Божа, аднаві нас і дай нам спаўленне. Няхай будзе рука твая над мужам правіцы тваёй, над сынам чалавечым, якога ты ўмацаваў для сябе. І не адступімся мы ад цябе. Оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Боже, обнови нас и дай нам спасение. Читання послання до Габрила. Брати, Христос приходить у світ і каже: «Ахвяри і приношення ти не захотів, але тіло подрихтував мені. Усеспалення і ахвяри за грех не доспособны тобі. Тоді я сказав: «Вось іду», як у початку книги написано про мене, как виконать волю Твою Божу. Перед тим він сказав: «Ахвяровал і приношенням, і усеспаленням, і ахвяру за грех, які приносяться по волі закону. Ты не захотел и не уподобал». После он сказал: «Вось иду, как выполнить волю Твою. От меня и першее, как установить другое. Подле этой воли мы раз и назавсёды освященные ахвярою тела Иисуса Христа». Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ось я слуга Пана, нехай не станется поводле Твоего слова. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. Хвала Тобі. Собравшися, Мария у те дни поспешила в горную краину, в город Юды, и вошла в дом Захарии и привитала Эльжбету. Коли Эльжбета почула привитание Марии, узварекнулась дитятка во лоне ее, и наполнилась Эльжбета Духом Святым, и воскликнула мощным голосом и сказала: «Благословленная ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, и откуль мне это, что мать Пана моего пришла до меня? Но коли голос привитания Твоего зазвучал в ушах моих, узварухнулась от радости дитятка в лоне моей, и счастливая тая, якая поверила, что вспомнится сказано ей Паном». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Глядячи на життя Марії, Марія вельми моцно ризикує, коли йде і поступає в своєму житті, так як ми сьогодні прочитали. Для чого я це говорю? Не ведаючи, ведаєте, але Марія почула тільки що вістку, що буде матір'ю Ісуса Христа. І вона не турбувалася тим, що її життя наражається на смерть, яку смерть, у каменовані. Бо коли Марія була заручена з Юзефом, коли Марія була тяжарною, і це не з Юзефом, то мужик або наречений мав право жидовське виставити її публічно, зібрати народ, і як перший повинен був бути камінь кинути у свою наречену, тому що вона з кимось, можна сказати, бридко опустилась на стороні. Так, ладно, так можно было сказать.
А Мария не идет до Юзефа, ведаешь, Юзеф? И тлумачит, я только от Духа Святого зачинал. Представьте, мужики приходят до вас жонка, я только от Духа Святого зачинал. Никакого Духа Святого. Это все честь, это невозможно. Как выражается в глаза мужика, как можно было бы. Где там с кем же говорит просто? Нет. Мария не идет, не тлумачит, могла бы тлумачить. Могла бы тлумачить, але нет. Мария идет и несе допомогу. Брати і сестри, коли ми в нашому житті не ведемо, що з нашим життям зробити, у нас вельми великі тяжкості, може маємо замір подобратися від своє життя, але нам не подобається. То ми маємо вийти з нашої готелі, з нашого покою, вийти на землю, на вулицю, знайти когось чи чоловіка у потребі, йому почати допомагати. Бо коли будемо комусь допомагати, наші справи розв'язуються. Бо оказується, що наші справи, які ми маємо, вони вельми легкі, вони вельми мізерні. І сьогодні Марія учинила и подала приклад, что мы так само повинны допомагать один одному. Ханс Андерсен написал шмат разных баек, и одна байка, такая до сегодняшнего, одна из них, до сегодняшнего Евангелия пасуя, и она называется «Девчинка з запалками». Так вот, была девчинка, яка стояла и продавала запалки. Запалки, запалки, кричала, купляйте мне. Але ніхто її в этих запалок і не купляв. І прийшла ночь, це була новогодня ночь, ну і, конечно, девчинка села возле этой стенки, было ей холодно, думая, а как согреться, запалю одну запалку. Запалила запалку, и когда тыркнула в эту запалку, з искрой этой запалки она убачила пригожую печку, вельми теплую, массивную. Так что она приближалась до этой печки, а когда уже была недалеко от этой печки, запалка потухла и печка пропала. Запалила наступную запалку. И в этой запалце, когда запалила, з'явилась качка, пригожа, засмаженная, приемный запах имела. И эта качка не пришла ей на правку, и она так само имкнулась на этой качке, как ее скоштовать, бо было холодное вельми моцно. Але так само запалка потухла, и качка зникла. Запалила третью запалку, и з'явилася елка, хвойка, на якой были расставлены свечки запаленные и надавали свой настрой святочный, вельми пригожий. Але коли потухла запалка, и пропала эта хвойка. Запалила потом еще наступную запалку и убачила свою бабулю. И говорит, бабуля, не пропадай, як пропала печка, бабуля, не пропадай, як пропала качка, як пропала эта хвойка, бабуля. Я хочу быть разом с тобою. И бабуля в якийсь невимовний спосіб прийшла її і обняла, і разом вони унеслися. Брати і сестри, коли наступного дня знайшли эту девчинку мертвую, с кучей запаленных запалок, спаленных запалок, зрозумели, что спочивали к этой моцной девчинце, але не зрозумели того, что не могли девчинце допомогти ранее. Але спочивали надаремно, бо девчинка уже з'являється у небі з Єсусом Христом. Брати і сестри, може смутна приповість, а говорить об тим, до чого нас приготовлюють святи Божого народження. Ми говоримо, Христос народився, радость нам об'явив, і справді радость об'явив. Христос об'явив радость не для себе, своим народженням, а для нас, людей. І подав приклад, як ми маємо поступати, як ми маємо імкнутися. В одной із песень, яку ви може так само знаєте, яка назву носить Christmas Solace. Есть вельми пригожие слови, які співає музикант, слови, і які вельми моцно кранають за серце. Можна эту песню отслухати на ютубе, она має больше 15 миллионов упоходов. Але словы этой песни я вам теперь попробую перетлумачить, не дословно, але сенс передать, что я спеваю. Это был смутный святочный час. Я стоял у очереди у кране и пробовал себе купить якісь подарунки для знайомих. Але передо мною був настрой, святочний настрой. Усе кудись вельми хутко спішали. І передо мною був малий хлопець. Чекав він, трасучися, не ведаючи, що з собою зробити. Розглядувався в одну сторону і в другую,
а ў руках сваіх трымаў пару бацінкаў. Гэты брудны, гэты гразны хлопец з непрыгожа надзеты стаяў і разглядаўся. І калі прыйшоў час, каб яму купіць гэтыя бацінкі, ён сказаў: «Гэта бацінкі для маёй мамы. Тата сказаў, што моя мама уже доўга не пажыве, że скора зараз па яе прыйдзе Езус. Але я хачу купіць гэтыя бацінкі для маёй мамы, каб калі прыйдзе Езус, каб яна прыгожа выглядзела». Затым дастаў грошы і начинаў пацьхоньку іх счытаць. Выдавалася, ідуць века, мінаюць гада вялікія. І гаворыць прадавец, што не хватае грошай, каб плаціць. Тады ён смутны, разглядваючыся наакола, развярнуўся і паглядзеў мне глыбока ў вочы. І піша далей: «Я зразумеў, што мне трэба заплаціць за гэтыя бацінкі. І гэта я учыніў. І калі гэта я учыніў, хлопец сказаў: «Мама будзе шчаслівая ў гэтых бацінках». І хоць нічога у маім сэрцы, можа, амаль і не змянілася, але я зразумеў, што я пакаставаў урывак неба, які я мог даць гэтаму дзіцяці. І ён адвярнуўся і сказаў мне: «Мама хацела, я хачу, каб мама выглядзела прыгожа. Я хачу, каб мама спаткала у гэтых бацінках Езуса у сваём жыцці». Браты і сёстры, смутная песня сапраўды, але паказвае яшчэ раз аб тым, што мы маем несці дапамогу адзін аднаму у жыцці. Адзін з лекараў, знаных, назву яго цяпер не скажу, вылецела мне з галавы, у сваём жыцці перажыў цікавую рэч. Стаяў ён быў лекарам, і да яго прыйшла сястра законная феліцыянка. Ну і калі прыйшла, то ён сказаў гэты лекар на калідоры, калі ўбачыў сястру: «О, сястра з гэтага закону, з якога закону выводзіцца мая мама». Усіх шок, як яна была законніцай і выйшла закон, гаворыць не. І пачаў тлумачыць, што калісьці, як я быў малым, мае бацькі пагібнулі на другой сусветнай вайне. Гісторыя праўдзіва. Мае бацькі пагібнулі на другой сусветнай вайне. Мае знаёмыя, родственнікі взялі мяне да сябе, але я спаў толькі на выціраццы перад домам. Спаў в гэтым брудзе, ніхто мяне не карміў, я прыміраў з голаду. І пэўнага разу я выйшаў на рынак, дзе стаяў і плакаў. Да мяне падышла сястра феліцыянка. Называлася яна на «С», таксама вылецела з галавы. Неважна як. Ну і яна сказала: «Чаго ты плачаш? Вот я не маю што есці». Яна завяла яго, накарміла, дала, прасіла. А вот ад гэтага моманту я прыходзіў туды вельмі часта. Я спаў на выціраццы ў сваіх родственнікаў, але прыходзіў штодня, яна мяне карміла абедам. Пэўнага разу яна ў мяне запытала, чи я хожу ў школу. Я сказаў, што не, бо ніхто мне не запісаў у гэтую школу, ніхто не сказаў, што я магу хадзіць. Яна запісала мяне ў школу, я хадзіў у гэтую школу, у пэўным моманце нават купіла мне, дала мне якіясьці ўбрання, але маё ўбрання у пэўным моманце, калі я быў, яна вельмі смутны. Яна сказала: «Чаго ты смуткуеш?» Я сказаў, што усе мае знаёмыя ходзяць у прыгожых бранях, а я ўжо вырас сваіх. Мае ўбрання мне да калені закрываюць, а яны ўжо маленькія на мяне. Тады яна пайшла да знанага суддзі і ў суддзі ўзяла ўбрання, адалжыла. Яны былі ўзрост сам раз, але былі трохі за шырокія. Была да краўца, кравец іх абшыў, скараціў, і яны былі сам раз да мяне. І гаворыць: «Па сённяшні дзень я ў гэтым гарнітуры, у гэтым пінжаке хожу. У гэтым таксама пінжаке я прыступаў да сакраменту бежмавання, у гэтым пінжаке я таксама браў шлюб. І хоць я ў сваім шкафу сёння маю вельмі шмат вельмі розных прыгожых і драгацэнных убранняў, але гэты пінжак і гэтыя штаны напамінаюць аб том, што ў мяне была вельмі добрая мама». Браты і сёстры, чи мы ж не можам чыніць добра адзін для аднаго? Я думаю, што чыніць. Я сказаў, што ўсё смутна гаворыш, але гэты смутак дае нам надзею, што мы таксама ў жыцці можам дапамагчы чымсьці. Мы можам не абавязкова дапамагчы.
Ведаеце, на якую найболей хваробу умираюць людзі ў сённяшнім сучасным свеце? Гэта не COVID-19, гэта не папіросы, гэта не наркотыкі, гэта не алкаголь, смутак, самотнасць забівае людзей. І варта знайсці ў сябе, можа пашукаць кагосьці знаёмага, хто сумуе. Не абавязкова яму дарыць падарункі, гэтыя падарункі можа яму не патрэбныя. Але гэты чалавек чакае на якую-нибудь размову, на якое-нибудь наше добрае слово, якое дасць надзею, каб яму яшчэ жыць і весяліцца. Неаднакратна ў сваім жыцці можа з кагосьці несці слово альбо смутак, альбо радасць, а створаныя мы, каб несці адзін аднаму радасць. У нашай капліцы 21 і 22 снежня, гэта ваўторак, і ў сераду будзем перажываць дні засяроджанасці, таксама дні асаблівыя споведзі для тых, хто яшчэ не быў, але не толькі для тых, хто быў. І будзем гаварыць у гэтыя дні ў першы дзень, скажам, пра 5 варункаў добрай споведзі, якія вельмі важныя. Хтосьці, можа, часамі я чую, ксёндз, гэтая споведзь у маім жыцці нічога не дае. А чаму? Бо часамі не выконвае добрасумленна 5 варункаў добрай споведзі, пра якія гавораць. Пры мы іх выканаем добрасумленна, да і споведь пераменіць нашае сэрца, да і споведь дапаможа нам перабароць якіясьці цяжкасці, якія мы ў жыцці перадольваем. А ў другі дзень прагаворым пра тое, што вельмі важна для нас. А што вельмі важна? Час. Час, гэта ёсць асаблівы час. Мы гаворым, час гоніць нас, але таксама мы часамі час гонім. І зададзім свае пытання, як мы выкарыстоўваем наш час, які нам Бог дае у дарозе да святасці. А затым, браты і сёстры, захочу, каб скарыстаць з гэтых прыгожых 2 дней, каб яшчэ раз нанова убачыць вобраз Пана Бога. Іх можна таксама будзе, калі хто не зможа, адслухаць на нашай старонцы Ютуба парафіяльнай, на якой таксама трансмітируюцца кожныя недзельныя святочныя імшы. Паўстанем, узнаем нашу веру адзінага Бога і самагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesúsa Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перед усімі веками, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, одиносутного Отцу, праз якого все сталося. Ён для нас, людей, и для нашего збавления зышел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжаваны так само за нас, при Понскім Пилате, был замучены и похованы, и на 3-й день воскрес, погоде Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова прийде у хвале, судить живых и померлых, и якого ладарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Jesús, якого ми чекаємо, що присутнічає серед нас і наповняє нас своїм духом. У гэтым духу здесем наши супольные просьбы до Бога Отца. Молимся за всіх християнов, каб яны падрыхтаваліся до надходящих святов не только материально, але так само духовно. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Святого Отца, каб Дух Святый наполнил его своим святлом и апостольской праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за женщин, якія чекають народження дитяті, каб щасливо пережили все тяжкости и спознали радость материнства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто сьогодні вимушений працювати, каб серед своїх занятків вони знайшли час на зустрічу з Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за самотних людей, каб під час святого Божого народження спознали людську
Твою доброзычливость и любовь Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных каля алтара этой Евхаристии, как притча Божьего Сына повеличивала в наших семьях взаимную любовь и едность и просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный, вечный Боже, який прагне збавлення всіх людей, вислухай наші молитви і учини, как наши дни были наполнены спокоем про Христа, Пана нашего. Аминь. Наш Пан хлеб небесный меж нами живет, и Он с умным надею и радость дает, покорно приходит до нас на алтарь, как встать нам поживать, да есть белда. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, да носива у сердце своим, любовью святою лагодить наш бой. Иисус разгоняет надеи святой. Молитесь, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме веру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, нехай Дух Твой, який своей мocою наполнил Найсвятейшую Панну Марию, осветить дары, что на Твоим алтаре возгладая, раз Христа Пана нашего. Аминь. Отца И Духа Твоим, укор в сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Бога и справедливо, Справды годна это и справедливо, слушна и праведна, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане святый Отче, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, Яго предказывали все праведники, Дева Мать носила Его под сердцем с невымовной любовью. Ян Креститель пророчил про Яго Христе и обвестил Его присутность род людей. И Он дає нам ласку з радостью подрихтоваться до святого Его народження, как знайсти нас кальві прийде, повних удячності у молитовним чуванні, тому с ангелами и архангелами и с усими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госана на вершинах, благословленный Той, кто приходит во имя Пана, Госана на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа.
Освяти гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлебы і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom każuczy: «Bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dziela odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры, Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominający śmierć i związek powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno molim Ciebie, aby wszystkich nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał u одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всем świecie, udoskonalał w lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, які apostolił nadziei na uwaskraszenie, i про всіх, хто у Твоей ласce дійшов з этого світу і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłujся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічний, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, анgelами, охотниками и усими святыми, які спровеку подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобе, Боже Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, razu się wieki wieczny ja. Amen. Бог так нас полюбил, что спаслал нам як Збавителя Своего Одинородного Сына, тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего złego, daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomoże nam miłosierności Twojej, как мы были zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и мощь и хвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim: «Supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам». Prosi mnie, zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
які віриш на всякі грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, які віриш на всякі грехи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, які віриш на всякі грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, будь той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечерю Божию. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 28. Упавши на колени, Бога восхваляймо, убожным сердцем к нему. Хвала, хвала, хвала. Спявай, земля и небо, Иисусу Хосанна, утоенному хлебе. Хвала, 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 о, повторяй народе, вечеры и рано, на заходе и всходе. Хвала, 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 озвавшая Ахляра, что ратунком стала, будь вечно прославлена. Хвала, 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 будь вечно прославлена. Хвала, хвала, хвала. Триста 6. Моц моя тобі співать я буду, бо ти мой пан, моя надія, довіряю тобі і не боюся. Моц моя тобі співать я буду, бо ти мой пан, моя надія, довіряю тобі і не боюся. Моц моя тобі співать я буду, бо ти мой пан, моя надія,
Помолимся. У всемогутный Боже, в Евхаристии приняли мы задаток вечного спавления. Дай просим, как мы рихтовались до святкования таемницы народжения Твоего Сына с тем большей побожностью, чем ближе надыходит свято нашего избавления, раз Христа Пана нашего. Amen. Objawy. 25 sierpnia u subotu uroczystość narodzenia Pana naszego Jezusa Chrysta. U гэты dzień każdy ma obowiązek pod ciężkim grzechem udzielniczyć u świętej mszy i ustrzymać od wykonania nieobowiązkowej pracy. 26 sierpnia to niedziela święta Świętej Семьи Jezusa, Maryi i Józefa. Podczas świętych imszów odbędzie się odnowienie ślubnych obiecań. Rozkład świętych imszów na tej niedzieli będzie następny. On tak samo znajduje się na dosce objawów i na naszych stronach internetowych i sajtach, jakie mają parafianie. 24 sierpnia, to piątnica, święta imsza u 6:45, a później radnie u 6:45 ranicy, a tak samo za tym odbędą się dwie pasterki u 22 i u 24:00. Przypominаю, że u piątnicu, u Wigilię Narodzenia Jezusa Chrysta, w ten dzień, zgodnie z tradycją, obowiązuje post ścisły. Wiadomo, że to jest ścisły post, nie budu tłumaczyć. Nie jedzcie niczego, pić tylko wodę i chleb. Szuczu można coś zjeść, jak ciężką pracę kolokową. Ale kromie miastnych rzeczy, strawą. Świętoj imszoj u 19, a świętoj imszy u 19:00 nie będzie dla święta. Буде только у 9:00, у 10:30 и у 12:00, а пошня святая имша у этот день отбудется дитячая, после этой святой имши отбудется дитячая постанова Божья народженёвая, на яку сердечно запрошаем всех. И до детей звонил Николай, что прийде Николай до детей в этот день. Он так само чекал и наконец нашел час. Тоже на ковид хворел в образце. Сегодня после кожной святой имши відбувається вігілійний кірмаш, там можна набувати ззаді речі, які є. Дякую великим всім, хто причинився до цього кірмаша. Дякую всім, хто приготував. А так само дякую тим, хто щось купляє. Так само сьогодні до нас прибув Бетлеємський огонь. Як видимо, у Білорусі прилетів 16-го, а сьогодні вже 19-го. І у нас є так само Бетлеємський огонь, який буде у нас у каплиці гореть нон-стоп до 25 січня. У 25 січня іншої пастерки, після пастерки ми його затушимо урочисто. Він більше буде потрібний. Можна буде приходити і частуватися, брати до хати, особливо на стол вігілійний, як так само ми були всі одні у лучності при одному огоньку собрання, так зване. У різних кутках, а при одному огнищі. Така побожність наша добра. Так, наступная речь еще. Так я говорил у Казаню, 21 и 22 снежня в нашей парафии отбудутся дни засяродженности. Святые имши 21 снежня во второк у 15 и у 19:00, а 22 снежня у середу у 6:45 ранее, як завжди, и у 15 и у 19 з можливістю сповіді. Теми уже сказав, які будуть порушені, запрошаю, будь ласка, щоб більше поглибити і бути більш свідомим, приймаючи різні сакраменти. Так само ще ранні інші тривають завтра, у понеділок, у 6:45, так само ранні інші, які сердечно запрошаємо. 25 січня, поводле традиції, кожен, хто духовно установив, що щоденно молився за ненароджені діти, приносить у цей день до алтаря квітку, як подяку Пану Богу за дар молитвы. Можно набывать оплатки на вигилийный стол, а пятый за них будут предназначены на будову святыни. Звертаемся с великой просьбой записывать хворых, как так само яны могли полно и годно пережить надыхать через святых. Так я сказал, в этих двух историях люди самотные, мы их так само шукаем, звоним до ксяндза Яна, до ксяндза Александра, мы придем, нам даже ахвяры якой складать не треба, мы принесем Пана Иисуса, высповедаем этих людей, выменим, поразмовляем на святых слов, а так само вы, коли маете знакомых, а может не ведаете, чи не католики, чи не православные, ладно попытать, может вы хотели
ksiądz wyszł z komunii świętej, może już ktoś nie był spowiedzi, jeśli chodziło 15. Tak. До 24 снежня включно, після Святої Мші в 19 триває новенна на дитятка Єзуса. Сьогодні так само і нагується. Кожний день в нашій каплиці триває адорація Пана Єзуса у найсвятішому сакраменті вітенці нашої родини. В авторок вона буде з 14 до 20:30, а в інші дні з 14 до 19. Припоминаємо, що наша каплиця відчинена кожен день з 14 до Святої Мші включно. Але у п'ятницю буде трохи інакше, бо у п'ятницю свята каплиця буде відчинена з 12 годин до 15, віночком закінчимо і зачинимо каплицю, щоб наша дежурна так само могла відсвяткувати вігілію Божого народження. А так само в суботу каплиця після Святої Мші у 12 годин буде зачинена і не буде так само адорації Пана Єзуса. У найсвятішому сакраменті Пан Єзус теж нехай святкує. То есть, бы сказал, не потребует святкования, это справді так. Припоминаем, что до сакраменту споведи в нашей каплице можно приступить каждый день, пробачте, будь ласка, за полгодины до Святой Мши. Вельми часто люди приходят и пытаются, ksiądz, когда тут вас можно исповедаться. Мы каждый день исповедаем, не только перед святами. Каждый день полгодины перед Святой Мшой мы с księdzem Александром исповедаем. Jak молимся на różańcy, warto podejść, сказать, ksiądz może исповедаться, мы naprawdę nie исповедаем. Bo czasami tak samo molimy na różańcu, którzy modlić się, to nam się księdzy powinni pomalić, bo parafia Matki Bożej Różańcowej. Tak że bo czasami ludzie, my nie wiedzą, kiedy jest jeden, bo księdzy tu nikogo nie wspominają, to jest nasz, choć говоришь, когда ты с упокоем сердце любовно, значит, открывает наш может с килкомани. А я не думаю, ничего не думал, что ты заробить мне. А я хотел быть пристойным, говоришь, что ты любовь, пробачение, можешь это застосовать и может быть по-разному czasami już czujesz, że my nie wiemy, kiedy księdzy tu spowiadają. Jakby się равно narodzili się tylko что od razu do spowiedzi pierwszy raz przyszli. Ale передавайте всім, можна сповідати. І після Святої Мши, коли ми ждемо, ми сповідаємо кожного чоловіка. Не випустимо нікого, хто би хотів скористатися сакраментом поєднання. Думаю, что это наиважнейшая информация историки. Дякуем за охвярование на будову спольной индивидуальной молитвы, за спеву пароль, личную за выбирание каплицы, катехоличной залы. Так само тем, кто вчера удельничал у субботники, кто проверял эту каплицу, я все это назирал в интернете, звонил, тоже бывало кисти напустили, что неправильно светильник вытирали и так далее, а не все обошлось без кисти, никаких травм и последствий, які это можно было принять. Дякую великим всем, кто заангажировался, кто прибирає нашу каплицю Пригожа. Нехай добрий Бог вам винагородить. Бог ведає і ваші думки, і ваші заміри. Поводи ваших замірів нехай вам винагородить. Помолимся за тих, хто на тим тижні сьогодні народження іменини юбілеї, хто чекає народження дітей. Помолимся за Софію, батьків простих і всіх хрещених. Помолимся за добродіїв херодавців наших парафій, так само нових добродіїв. До місця заклада Божої милосердиці, на нам вилучають кожну особу, п'яті Матері Божої висоту Твоєї обороні отдаються. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Анна хваленная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас наручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите должное благословение, нехай нам напомнить вас, правда, сколько добре, что вы есть. Пробачте, что я так шмат говорю, а просто давно вас уже не промовлял. Ну, больше только на по-польску, можно по-белорусски прославлять еще. Нехай добрый Бог вас благословит и уздоровит за все добро, какое вы чините. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословит вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Дякуем Пану Богу. Święty Archaniolie Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас душ снують по світі. Amen. nawet na перед урочистостью народжения Jezusa Chrysta, dzień 4. O Jezu,
Твою голову упрыгожвая корона, и я признаю Тебе моего боского володара. Не хочу больше пробывать у греху, поддаваться своим древним звычкам. Пануй у моим сердцу, Езу, и володар у им вечно. Kyrie eleison. Христе eleison, Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boża, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka Synia Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Dzieciatka Synia Panny Maryi, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka narodzona перед узыходом ранешней зорки, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka Słowa, jakie stało się cielem, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka mudrość swojego Ojca, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka jedynorodny Synie swojego Ojca, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka pierwszorodny Synie swojej Matki, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka w obraz swojego Ojca, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka zaczątek swojej Matki, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka chwała swojej Matki, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka równy swojemu Ojcu, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka we wszystkim posłuchmiany swojej Matki, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka nasz Boża, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka nasz bracie, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka, jakoja plakała u kolyscy, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka, jakiego pragnę czekali mudrocy, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka, jakoja lubiła się chwalu swojego Ojca, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka всемогутная у немочи, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka могутная у слабости, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka skarbnica всяких ласков, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka krynica czystej любови, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka, jakoja вернула ласку земли, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka правоты aniołów, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka z rodu patriarchów, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka słowa proroków, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka, na jakie spodziewali się języczniki, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka radość pasterów, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka światło mudrców, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka zbawienia dzieci, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka czekania sprawiedliwych, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka nastawnik doktora Kościoła, Zmiłuj się nad nami. Dzieciatka radość usich świętych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu. Daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie graki światu. Zmiłuj się nad nami. Молим się. Miłosierny Boże, narodzony Zbawcy światu, вернув nas dzieciństwa Boże. Uczennikach my mogli udzielniczyć Jego życie wiecznym, jaki żyje i władarić na wieki wieczny. Ja. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. A żaru wojny i zarazy, barani nas Boże, a grabowna i niespaniała śmierci, zraży nas Boże. My grzeszny ja, Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament. Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament. Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament. Prawdziwe ciało i krew
Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Заспіваємо. Христос, Господь, шагай